Oh. Yep, lo sabía. Join the club. Yo tengo uno en spare. Yo tengo uno de estos de DIOS, pero no funciona. Oh. Ok, yo sé que hice un skip, pero que no importa. Esto es lo que todo le importa. Ok. La caja ya está abierta porque queríamos revisar si la pantalla funcionaba, pero no tenía batería. It's not a funny turn of events. Oh boy. Okay, some extra status. Honesty. Okay, vamos a hacer el quick setup. Me pasó como unos 2 minutos, so... Okay. Seis. Ok, ahora sí. Personal, crap. Ok, creo que esto es fine. Ahora, cumpleaños. Por lo menos la pantalla se ve bien. Oh, ya sabe mi color. Solo ya está configurada. Okay, el control parental, what are you talking about? Puedes tomar fotos. Nada. Ahí está pre-installed. Cool. Suppose. Buena. Tiene Flipnote. No me di cuenta. Y el browser. Right. Quiero revisar más cosas como internet y ya. Ya voy a intentar por mi mobile hotspot. Se parece que... Yeah. Right, that's his phone. Any update? Version 1.4. Yeah.
Me encanta como poder encontrarlo al tiro como mobile hotspot. Yeah. Abril de 2009. Exacto. Al final sí había un update. Y se va a reiniciar. So, espera un poquito. 1.4.5. Sí, funcionó. Ahora es ver si podemos entrar a la tienda. Don't fail me now. Tienes un full bar. ¡Ah! ¡Ah! ¡Yo! Estamos en la tienda. No sé si está tomando, pero... Dude, we're in. Bueno, al final nada pasó con el resto de los botones en la tienda. Entonces, bueno, también tengo un almuerzo ahora. Pero ustedes en segundo van a ver el resto de qué puedo hacer con la DSi. So, yeah, thanks. I do enjoy functional audio devices. ¿Es esto puede ser divertido? No hay ninguna forma que el browser puede funcionar. There's no way. Oh my god. Oh my god. Holy cow. ¿Por qué hay Genshin memes? En la mañana siguiente editando esto y justo me estoy dando cuenta de la gran coincidencia de Genshin memes en una DSi. Neat. Yeah, that seems about right. Esto es cursed, un poco. Justo a tiempo. Let's go! Alright. ひとつきの子がある